Oke, sekarang yang ketiga kita langsung mulai. Speaker Snake Seagrass dan Speaker Stone Stronghold bisa menahan ledakan dari arah depan, tapi Speaker Seagrass akan langsung hancur ketika satu kali. Oke, berarti gini ya. Oke, kita ke sini, kita pindah arah ke sini. Oke, gini ya. Kalau salah gampang lah kita bisa mengulang. Aduh, aduh. Nggak kepencet tadi. Oke. Nah, sekarang kita yang sebentar ini kotak ya. Oh, ini sekali lagi berarti. Kalau yang ini, oh areanya tinggi. Bam. Yang ini juga. Bam. Tinggal ke sini. Ini area 9 ya. Oke. Satu area lagi. Ini. Bam. Oke. Pilih stage. Oke. Sebentar aku screenshot lagi. Oke. Lumayan. Setelah keras kabomen diledakkan akan dapat memicu ledakan kedua dengan radius yang sangat luas, tapi ledakan seperti ini tetap bisa ditahan oleh Speaker Snake Seagrass dan Speaker Stone Stronghold. Nah, gimana coba ya. Oh, oke. Nanti dulu coba kita pencet ini. Oke. Oh, harus begitu ya. Oke. Sebentar. Sebentar yang ini. Ini 9 kan berarti di sini. Nggak apa-apa dah, nggak perfect. Yang barusan yang 4 kurang ya. Coba kita lihat yang 4. Oh, 50. Coba lagi dah, sekali lagi. Rada paham aku. Gini sih. Nah, begitu. Nyaris nggak kepencet. Oke.
Sebagian Speakers Snake Seegers menyembunyikan Jumpy Dumpy spesial, hancurkan Seegers tidak mendapatkan bantuan Jumpy Dumpy spesial tambahan. Oke. Berarti seperti biasa yang murah-murah kita kesini. Yang ini juga sama. Yang ini apa ini? Oh, areanya tinggi. Sebentar, kok bingung ya aku ya. Kalau yang ini 9. Ini cuman 4 ya. Saya kurang tahu ini bener atau enggak ya. Satu, 2, sebentar. Oke. Gak paham yang sisanya. Ada blok ini. Allah. salah. Yang ini 9 blok ya. Waduh, bingung cuy, aku cuy. Atau enggak gini dulu dah. Oh iya. Gak bisa ke paling atas ya? Gimana ya? Kayaknya ngandalin dari sini dah. Oke, berhasil. Oke. ドドコは悪い角角魚の兵士の大軍に勝ったんだよな。角角魚の大王だって敵じゃない。ドドコとボンボン爆弾、ドッカン花火の組み合わせが一番強いな。 Bener-bener jagoan. このゲームを遊んでるとちょくちょくシードルコの話を思い出すんだよな。まさかリサさんはあれをアレンジしてこのゲームのテーマにしたのか。ところで実際もしあの外来種の魚たちを見つけられなかったら、怪しげな岩礁を一通りクレーンに爆破させればそれで万事解決じゃないのか。本当にダメだったらオイラたちも爆弾をいくつか起爆させたらこの事件を解決できるだろ。 Kamu sama Kli memang cocok ya. その表情、どうやらこのゲームを楽しんでくれているみたいね。リサお姉ちゃん来てくれたんだ。リサさん、やっと顔を見せたな。お前が作ったドドコドッカン冒険記、すっごく面白かったぞ。クレーと存分に楽しませ
それってこの作品の続きを作ってくれって意味かしら？やったー、クレイ続きが知りたい。トドコが他のところを冒険する話も。いやでもクレイ覚えてる。リサお姉ちゃんこのゲームを作るのにたくさん時間がかかったんだよね。きっとクタクタなはずだからリサお姉ちゃんを疲れさせてばかりいられないよ。あら、クレイちゃん、お姉ちゃんのことを気にかけてくれるの？お姉ちゃんとても嬉しいわ。こういうゲームを気に入ってくれて場内でおとなしく遊んでいてくれるのならどれだけ時間を費やしたって構わないのよ。もちろん自由にいろんなところを冒険して回るのがクレイちゃんの一番好きなことだっていうことは分かってるわ。このゲームはただのちょっと変わった新しい暇つぶしね。だからみんなにいい知らせを持ってきたの。可愛い子ちゃんたちへのプレゼントもあるわ。プレゼント？あのねクレイも栄誉騎士団のお姉ちゃんとパイモンちゃんにプレゼントがあるんだよ。じゃあプレゼントは最後にしましょうか。まずはいい知らせから。 Apa Clay bisa main di luar lagi? そうなの。調査小隊の2人の騎士が外来魚の巣窟を見つけてやっつけたのよ。外来魚が突然現れた原因も騎士団の調査によってはっきりしたわ。今回のアクシデントはとある商人が悪意なく取った行動によるものだったの。対はなかったということを考慮して彼女には相応の罰金を支払ってもらった上で騎士団がきちんと教育したわ。大きな被害にならなくてよかったな。でもその商人もちょっと不用意すぎだぞ。 Industri anggur monster damai sejahtera. じゃあ次はプレゼント発表の時間だよ。クレイが先に言っていい？もちろんよ。私も不思議に思っていたわ。クレちゃんたら最近誰に注意されるでもなく毎日ちゃんと早くに帰ってきてたんだもの。夜お家にいるときアルベドお兄ちゃんの手作りの絵本でやり方を見ながらこれを作ってたんだよ。じゃじゃーん。 Apa ini? これはボンボン爆弾を投げようとしてるトドコだな。 Bom bom baku dam. クレイ、トドコドッカン冒険記のコマを参考にこのトドコのぬいぐるみを作ったんだ。このトドコは本物のボンボン爆弾を投げることはできないけど、でもこのぬいぐるみを見たら栄誉騎士のお姉ちゃんとパイモンちゃんもここ数日間の楽しい時間を思い出して悩みや退屈が消えてなくなると思ったな。トドコのでっかいぬいぐるみか。確かにすごいサプライズだな。これがあればいつでもクレイとトドコに会えるような感じがするぜ。 Mulai sekarang Dodoco bakal berpetualang terus bersama kami. 栄誉騎士のお姉ちゃんもパイモンちゃんもプレゼント気に入ってくれたんだね。クレイの頑張りは大成功だよ。リサお姉ちゃんのプレゼントはどんなの？クレイも知りたい。あら、クレイちゃんの真心に比べたら私のプレゼントは随分控えめよ。さあ、ドドコドッカン冒険記の冒険物語を見てみましょう。 Oke. 冒険物語、一冊の本にしたのか。可愛い子ちゃんたちはモンドに戻ってくるとクレイちゃんと一緒にドドコの冒険の旅に参加したの。一緒に悪いツノツノ魚の兵士を倒してアフタヌーンティーを楽しんで、この物語こそドドコドッカン冒険記の一番完璧な姿よ。もしかしてリサさんはゲームのステージを考えてる時にすでにこのストーリーをみんな思い
パイモンちゃん、この物語は可愛い子ちゃんとあなたとクレイちゃんが力を合わせて完成させた物語よ。あなたたちこそが全てを決定した主人公なの。挿絵を入れようと思って本の中に場所を空けてあったんだけど、提案があるの。みんながゆっくり集まれる機会は貴重だし、せっかくだからあなたたちの記念写真を撮らせてくれないかしら。友達に会えた上に楽しいゲームで遊べたんだから、確かに記念すべき瞬間だよな。 Yuk kita foto bareng. じゃあ撮ってもらおう。栄養騎士のお姉ちゃんとパイモンちゃん、こっちこっち。リサお姉ちゃんお願い。今日も楽しかったね。3、2、1、どうぞ。Ada yang ginian deh, keren. Udah berarti ya. Ya udahlah. Karena masih ada waktu ya, kita menyelesaikan dulu ini, habis itu ngambil ribet dan beres. Oke. Oke. Karakter Hutao. Kita coba seperti biasa, full hero ini kalau bisa ya. Coba kita main ini. Oh, kalau gini. Oh, oke. Oh, bisa ngisi darah. Oke. Oke. Kita coba pakai ulti lagi. Coba pakai shield dulu deh. Mau nggak mau? Sakit. Waduh, pakai shield lagi dah. Cuma minjem shieldnya doang. Pakai shield lagi seperti biasa. Oke, kita keluar. Lumayan 20 primo. Oh, darahnya berkurang terus. Oh, ketika tadi kita mukul ya berarti ya. Oke, karena saya nggak gacha jadi nyoba aja dah. Nanti pengennya gacanya yang karakter baru, yang nanti dewanya. Oke, kita ambil hadiahnya lumayan 70, 140 lumayan. 210 ya kalau nggak salah. 210, 280 lumayan.
lupa 350 ya. Oke. 420. Oke, mungkin cukup sekian untuk kali ini gitu ya. Kalau kalian suka dan bagi yang belum, jangan lupa di like, share, dan subscribe-nya. Kita akan bertemu lagi di video saya selanjutnya. Oke, adios, bye bye. Oke, lumayan dah.